Portrait d'artiste. L'amour médecin, le mariage forcé, mise en scène, Laurent Ferraro. Armés d'un long nez et enfarinés par un maquillage blanc, 2 comédiennes et 4 comédiens arpentent avec vigueur une longue scène sans rupture, jouant de Molière sans ajout supplémentaire, 2 pièces en une. Un masque de clown maquille à même la peau, le contour rouge forcé de la bouche et noir des yeux donne au spectacle une fantaisie proche des arts circassiens. Le visage autant que le corps joue lui aussi, exagérant ses propres expressions, donnant comme une seconde lecture à l'intrigue. Les lèvres grimacent, esquissent un sourire, font une nouvelle moue, une moue molle, un rictus amer. Les yeux, comme 2 trous noirs en dedans, malins avec leurs prunelles à noyaux, sont plus expressifs qu'accoutumés, mis en valeur par le contraste avec la chair blanche d'une figure imposée. Pas de beauté facile ni de recherche de séduction dans ce monde de la farce. Les personnages féminins sont eux aussi caricaturaux, le charme est hors de propos. Voilà une façon de remettre Molière sur les planches à Tréteaux, se dresser autrefois à la même la rue. Comme dans la vraie vie, tout y est cru et vif, sans concession. On se joue de la bêtise, de la naïveté de Sganarelle, objet de tous les stratagèmes, du plus petit au plus gros. Cette mise en scène donne des déplacements rapides aux acteurs, histoire d'occuper à tout prix l'espace, mais aussi d'imposer un rythme fort à la pièce. Ne pas laisser de répit aux spectateurs, pour ne jamais faire retomber dans ce soufflet original la farce qui le compose. Les 2 textes de Molière, L'amour forcé et Le médecin malgré lui, sont entiers, sans ajout, inutiles. Les grands auteurs se conservent très bien à travers le temps. Ces 2 intrigues sont magnifiquement réorchestrées, mélangées entre elles, démontrant des connexions étonnantes entre les pièces. Jouer haut et fort, cette interprétation d'un texte dense et riche d'une magnifique prose est délivrée sans exagération. Nous sommes toujours dans le registre d'une extravagance réussie, à la fois celle de l'enfance, celle d'un laisser-aller oublié, il suffit juste pourtant de se laisser porter sans résistance. Puis celle de l'adulte concerné, prise à partie par des acteurs souvent en bord de scène, car pour aller des planches à la salle, il suffit souvent juste d'un regard ou d'un doigt appuyé. Et même si en fin de compte, cette farce force le réel des vivants, jamais elle ne rend le propos caricatural, montrant que l'insolence est à toutes les époques le dernier rempart contre la bêtise humaine, démontrant aussi la force et le pouvoir des mots de celui qui en a la maîtrise. Voilà, une mise en scène, un jeu d'acteur qui redonne à Molière ses lettres de clownesque.